Amman neue 107, sur et aux oken, peger in be furchet, et yo a teir Grugel, also, et tertre, agama alies en deux de la vendredi et les tumulus, quoi. Agazobet, point zobet, evel juste yo a douar var gore a main vian, tri a yo a teir Grugel a yo a ie, agunan pello haun, ago a be furchet de, en anteg vet kanvet gada na outro ab gral, a yo a personne et l'an iligenes oa breur da Mariana Abgral, hag a skriveva fez a breiz. Hag enos kavet an evet trao, a da houdeze, in bet di bradet. Ahez eus bet sonje peus, e eus bet en tibian evit da skolaj les naven. En tigreg a mein ga simon. C'hwiz o bet ama o... Ya, setu a reze o doa di bradet an eo d'ober brau, quoi. Me a rao edo en gondoloet. Hag va mam a lavar din pa a taout a ziwa ar zaout, et yo a toulou e bars var gore blamur doa kasket tout l'aneo dre var gore hag kwezet var avein evel just. Hag lavare ma viche furchet a reze a rugelouze e pa d'Auvergne gouel a bleugnou, Auvergne sul ar bleugnou, e viche kavet e bars 15 an diaoul. Voilà, evel e komana hag el hal bars a 15 an diaoul, a da houdeze in bet da poensenue are varo, bon, on a iso amzer en arem, petay en arem, le bronze, l'âge du bronze, voilà. C'est eus leun a bechou an du de veze la kia de bars penaos a c'horfou pen da ben, quoi, divezator da houde vezen devet, bon, hag amman eue, et eus bet die Blenbrück, change peus ar Blenbrück, Marie-Jo, pe ar eus ar yo bet ar Blenbrück e blavez daou hag anterkan, a da houde, hein? A da houde nao a triugen. De daou Blenbrück a zo bet, hein? Hag ama zeus pol triji, ama yo a leuren vraz hag e veze c'hoariet neuze kanet, danset, a displeget ar micherioù. Marivon lavar matre peta zo e mediaouek plougerne evit ar Blenbrück, hein? Tiens, deus deso, un tamig, nou ke kerbraz a me, nou ke kacht bianor, me. Deva savom. Neuze mediaouek plougerne, aze, d'ar poet-ban, e man an diskouezadet kana er skol. Neuze kana er skol, a zo diskouezadet evit displeda pedaz e veze kadet gwechal er skol, a kadet ye bremañ, hein? Irio aze an deus ar chans a daout an anseler eus an desket du resta, deus ed arel lavaret, evez kadet de betor er skolioù, deus a labour aze a wal lakad a skoleriet da gandamur, hag ur ober en plastou an eus douelet peta doa gred pedaz ar Blenbrück. Deus roui o peussanj eus ar Blenbrück, me beze oaie ar Blenbrück evit ar skolioù, deus vez displedet an draze oa pedaz visant seite, a zae da skol, ober a rae ur c'hardedik, a beploaz, e veze dibabet de beut kadaouedou, evit la kad a vugale da gana, a ginti a gane a raout, a lod a rouneze, hag matreze lod zo bet e Blenbrück, non? Corentin, keve, non? Ja. E zo bet, e pla? O kana e pe eus displegat trao, ya? Ah, ya. Ya. Me amañ e oa vugale, deus oa kadaouedou evit a vugale tre c'hwer bloaz a eiz bloaz, daoude eiz bloaz de bloaz, a peteg daouzet bloaz. An aoutro perrot, yann var e perrot a zo bet kure amañ e plougerne e blavez, e tre a blavez 1900 a 1930. E a di var a melchen rus var a brug gaout e menez are. Hag gwir eo, tud e velta, petan paout treoure e ploneo, ranet eo, e l'er min bet, an dud zo chome stag ouz a brezhoneg, pat pel. Pat pel. Hag neuze a perrot eus pen, oa ket er beleg ar hiskoz, e kenver traozo e ar feiz evel just vel ar real, me e kenver an dansou hag e traoese, e oa digoror esperet. Da poense oa perret amañ da
mont da zansal, dans ce roun, dans ce govarko, juste après Marvel, mais dans ce roun, zoken oa divenet, gad ar velaien. Hag memes mont da zelet ouz an dansou. Vraiment, ma tao, ma tre daouzekloaz, trizekloaz, oa bet o sellet ouz an dansou, o sellet ouz an dans roun, hag edo arranke mont da govez. Ya. Hag perot endro edo an dud e kichen an ostaleuri a oa anvet soleil levant hag ar hel ur gwelet e barz a pesroari kov a kov, hag a vo c'hoariet e galek pad an grand bal an pei pagan e kerlouan hag e plougerne. Edo an dud o tansal dir hag an ostaleuri war an pras. Ken o do a gwelet, el osten zur ken e gaout ar bel an aotrou perot o frota e zaou ar giz ma reali estori. Hag an dud a dipadapad reiz a c'haid hag usat a gwelet emañ o vant e biou, goan oa, muliargez. La var edo, ne ket tom tudou, poen eo en em lakad en dro da zansal. A dipadap a tout an dud war an praz a dare, quoi. An dreiz iskoueze me mestra oa ket a enep dansou na trao ar vro, hag e divezator e leure zo ken goude a brezel diveza zo ken, belek da plougerne oa yad da glasteri an dans, gade auto sanset hag oe paket e kreiz an dans, setu an dreiz o nevez avala, hein. Mais bon, e kenver an dreian, e kenver a labour evit ar brezonek, e o bet endravat ar poense, koulz evit ar c'hanaouenou, ar imadelou hag ar c'hoariva brezonek evit just, an ver perot amañ, hag a oa ton endro, hein. Ya, en eus lakead, un strolat c'hoarierien plougerne, oa potret Mikel an Nobles hag eo a merc'hed e barzi. Hag oa bet tamalet gad an eskop da lakad merc'hed assemblez da c'hoari war a leuren. Gad a merc'hed a potret. Perek da poense e blavez daou a tregont eo a nevez ead kuit. Eo a bet e lizer a berz an eskop an aotrou du park, evit difen an dansou neuze a eskumuniget a reve he tansal, a re a zalre an zaliou, hag a re a sonerez, potret an boest an diaoul, a re oa red mont da govez, hag choumaza, evit just, a zo ken baz a c'hiri boutin an otoioù kar da vant ar pardonioù pe d'ar gwelioù evit jeret, disparti ar botret d'ar pez a lavar an eskop, ar botret d'ar merc'hed. Ar merc'hed ar hentu, pe lost ar c'har hag an botret en ar raok. Hag unan benagen do lavaret nue, a lakad e rouet da besketa, e tre a botret hag ar merc'hed. Hag unan benagen do lavaret nue rankor lakad e rouet, gatoulou bihan rouez, kuitez a pesket bihan da vant a dreuz ar rouet. Sonj ta petek plaer. Bon, allez.